Yes, Sisi Nene don come again with Amebo gist. E get one gist wey just enter now now now. That slapping senator, the senator wey who that nursing woman slap front and back, forget him hand on top the woman face. We still dey talk say they don give this guy award for icon of democracy for we country. Senator wey leave wetin we send am make e go do, go enter adult shop, dey slap nursing mother front and back. Senator wey still dey, im matter still dey court, they never decide wetin we go do on top im matter. They come give am icon of democracy for we country. Democracy wey all of us bin dey think say when we enter school, they tell us say na government of the people, for the people, and by the people, ba. Now, senator wey enter that kind shop, go dey tear person face with slap, they come give am that award. And e be like say that one no do am. They come carry deputy chairman on top Senate matter, on top Navy for Senate give am. Yes, the deputy chairman on top Navy matter for Senate. Na so they carry that award, that kind responsibility. That senator wey dey slap woman wey still dey give pikin breast for we country. At times, the thing wey dey happen for we country sef, me sef, I no understand. That kind thing, say, okay, this one still get youth blood, shey. When e enter civil, they say, hey, at least we get person there, we get person there. E go there, go dey tear person slap. And on top am, they come give am another, many, many, many achievements on top. Now, case still dey court. Next thing una go hear say that matter sef, no dey talk about am again. As in, the thing sef, e dey pepper me for body, but e no be my business. Na only amebo me I wan come gist you. And now, our wonderful OBO, our boss, 30 billion, abi 30 million gang, Davido, e come dey tell us say, kai, say for this industry, music industry, kai, e don suffer. Say people no dey support am. Especially people wey dey do this work wey dey do, they no dey too support am. Why? Because im papa get money. Now me, I come dey reason. Ah ah. Davido wey we know now, we know how many people wey dey follow am for Instagram. Shey im dey celebrate am. The other thing, even for YouTube, e dey everywhere now. Who no know Davido? Him ma come tell us say na international. Na wetin him talk. Now he tell us say people no dey support am. Which other support? Him ma even get chef. Which other support Davido want? They come push am sotey Davido come tell us say, yeah, abi he come confirm say even him gate man, as the way him be Davido, the way him too dey help people, even him gate man get two houses and three cars. Hey! I say, sure. For we country, wey graduate sef never see chop. Graduate never chop throway. Na so gate man dey get two houses and three cars. And the way he take describe those cars, me sef, I know say those cars no be ordinary small small cars. Na cars wey we dey call cars, no be only motor, no be motor, na car. For we country. I say, okay. Now, e don create job now. Many people now wey still dey look for job. Many of us wey still dey road, dey still dey put certificate up and down. Davido, even if na to sweep compound, who knows, that one fit, maybe if you sweep compound, na one, you fit get one house, at least one car. Just to sweep compound. To just dey say good morning, maybe you fit rent a very good house, you understand? If na ordinary gate man dey make person make build houses, even get cars, ah, me, I dey interested o. On top that one too, another one wey I hear, abi, the one wey I see, the thing wey come pepper me for body. I say, sure, this woman, Toyin Lawani, wey get, she get at Tiana's place, she get her own business, she dey roll her own. She come tell us say, person no ask am o, na him come carry himself come for Instagram tell us say she dey single. Trust people now. Guy just dey write, dey show interest na, understand, dey pump am message. Na so he come tell us say, because say, tell us say you dey single, no mean say you no get sense. Who say you no get sense? You get sense enough, you come for online, dey tell us say you dey single. But hey, now, we go come dey apply. You see, Before you, he might go gree follow you go talk. Say you go pay him 2 million on top him account. I say, sure. 2 million just to see you, because if I see you, I go come make money. Say the 2 million in case if you no fine, make e no be like say na him dey lose. 'Cause he go make up, he go take him time make up, come see you now. At least if you no fine, make e know say at least, no how, 2 million enter him account. I say, sure. Hey, some of these our celebrities, una funny. Una funny. Say, even the ones wey no get money wey dey send am, you don see am. You dey for online, know people wey no get money, people wey get money, you don see am. The one wey no get money, no get their time. People wey get money don dey reply them one after the other. I say, sure. No wonder one of them come tell us say no be only acting. This woman, Biodun, she dey act movie na, Yoruba actress, and she come tell us say no be only acting that they use take settle their bills. I say, oh, shuki, okay now. No wonder. If person go tell me say just to see you, I go come pay you 2 million naira, because from there, wetin go happen? Say na just to just chop, chop o, na me go pay o. Because that kind person, person wey say you go give am 2 million just to see am, make una talk. Na you go pay na, no be only small small food go buy you. You go pay for the food wey you go chop. On top am, you come give am 2 million before una go see. I say, as in, the way people too dey take look for money for this country, wetin dey cause am? All of us like money, but at times if you dey look, you suppose get sense na, dey consider other people. Na you come online come tell us say you dey single, eh? You suppose dey ready for anything. After all, it's a very free man's world. Na wetin dem talk. That one still dey do o, dey do, dey do. Na so T-Boss come tell us say, kai, say wetin he don hear on top him pregnancy too much. She never tell us who be the papa of the baby. She no even wan talk. The other time she say, person say, person wey give am belle na senator. She ma come dey laugh like say no be true. We no know if na true or not. He come tell us say, ha, the next one wey you dey hear be say you don born. Say, kai, she ma T-Boss never born. She still carry her baby inside her stomach. I no know if that one na true or lie, because all these people sef, we know, you no know the one wey they go talk wey be true or not. E no concern me. My own na to give you the amebo wey I think say you go like, as me I take like am. Don't worry, plenty plenty tori still dey. Follow us for Twitter, for Instagram, for Facebook, we dey. We go dey bring you many many tori, many yarn wey you go like. Stay where you stay, sha.